Saludos amigos, en esta ocasión el tema serán los efectos sonoros. Utilizar efectos de sonido especiales en el proceso de edición de tus videos puede hacer que esto resulte mucho más interesante para la persona que los observa. Si quieres que tu video le cause risa, si quieres que la persona se asuste, y cualquier otro tipo de emoción o sensación que quiera despertar en quien ve tus videos puede ser grandemente intensificada mediante el uso de los efectos sonoros. Bueno, este tutorial está dividido en alrededor de unas 4 etapas. En las primeras 2 veremos un par de sitios web desde los cuales podemos encontrar efectos sonoros gratuitos y descargarlos. La primera página, shit.com. Bueno, esa pronunciación no es la correcta, rebobinemos. Es .com. Esta está en español y solamente tienes que registrarte con tu correo y ya con eso te permiten que descargues. Luego veremos la siguiente página, que probablemente es la más usada en el mundo para descargar efectos sonoros gratuitos sin derechos de autor, que es freesound.org. Aquí también necesitas sencillamente un correo, registrarte y ya con eso te dejan descargar los efectos sonoros. También les he dejado un enlace de Mediafire para que puedas descargar los efectos sonoros que yo he coleccionado para utilizar en los videos cuando los estoy editando. Y finalmente vamos a dedicar algunos minutos a demostrar cómo utilizar los efectos sonoros en un proceso de edición. Vamos a, mediante efectos sonoros, crear un video aterrador, horripilante, como este que ve a continuación. Esencialmente veremos dos sitios, dos páginas web desde los cuales puedes descargar tus efectos sonoros. El primero es shit.com. ¿Sí? Escuchaste bien. .com. sshhtt.com. Verás el enlace en la descripción de este video. Enter. Y se te presentará esta página. Miles de efectos y bucles de sonido. Lo bueno de esta página es que está en español. Aquí primero tienes que registrarte. Haces clic donde dice Register. Clic, te vas a esta página y colocas aquí tus datos. Y colocas pues los datos necesarios. Un nombre de usuario, una contraseña, un correo y registrar. Y bueno, es así de sencillo. Colocas tu nombre de usuario, debes colocar la misma contraseña que transcribiste hace unos segundos. Y bueno, colócate que te recuerde, para que no tengas siempre que estar colocando la contraseña, identificarse. Y bueno, aquí está. Vamos a suponer que queremos uno de humor. Es una de las categorías de los sonidos y fondos que tiene esto. Si quieres escuchar uno, solo hay que hacer clic sobre el botón de play. Aplausos. Un golpe. Risas. Muy bien. Ahora, ¿cómo descargarlo? Hace clic sobre descarga. Y ya. Aquí está. Se bajó un MP3, hago clic sobre él. Y ahí lo tenemos. Perfecto, ya está grabado en nuestro computador. Bajemos otro para recordar, el de golpes. Vamos a escucharlo también. Y con este botón lo descargamos. Aquí viene, se está descargando. Ya está listo. Vamos a abrir la carpeta contenedora. Mostrar en carpeta. Eso se grabó hacia la carpeta de descarga de mi computadora, que es este golpe. Si quiero ejecutarlo, doble clic sobre él. Y bueno, ahí están los golpes. Una categoría interesante es la categoría de ambiente. Haz clic sobre ambiente. Escucho un ambiente de brisa. Un ambiente de suspenso. Está bueno, voy a utilizarlo en este mismo tutorial. Para aquí vamos a descargarlo. Clic sobre él. Y aquí viene, se está descargando. Va a tardar algunos segundos. Voy a descargar este de lluvia también. Aquí viene y ya está listo. Todos están en la carpeta de descarga. Después, ¿qué voy a hacer? Me voy a hacer mi carpeta de descarga. Busco los que bajé. Golpe, lluvia, suspenso y guagua. Clic derecho.
cortar, voy a irme a la carpeta de música, este equipo, música, voy a abrir una carpeta, nueva carpeta, voy a colocarle efectos sonoros. Estoy creando una nueva carpeta que se llama efectos sonoros dentro de mi carpeta de música. Y dentro de esa carpeta de efectos sonoros voy a guardar los efectos que estoy descargando para tenerlos ordenaditos y no allá en la carpeta de descarga. La otra página que vamos a ver es freesound.org. También vas a ver el enlace en la descripción de este video. Enter. Al igual que la página anterior, primero es necesario registrarse para poder descargar los efectos sonoros. Sin embargo, este está en inglés, pero es fácil de usar. Registrar y de nuevo colocas tus datos. Colocas un correo que debe ser real porque te enviarán un correo de confirmación. Tus datos, la contraseña que vas a utilizar para entrar. Vas a hacer un pequeña captcha. Haz clic en esta cajita para aceptar los términos de uso. Clic aquí y registrar. Bien, ellos te enviarán un correo de confirmación. Entras a tu correo, confirmas. Sencillamente vienes acá en login y te logueas. Es el término que se utiliza para hacer inicio de sesión. Colocas el correo que usaste, la contraseña que escogiste y sencillamente ingresas. Clic en login. Bueno, buscar sonidos. Por ejemplo, si quieres una campana, colocas bell, que es campana en inglés, buscar, enter, y aparecerían las bell. Ahora sí, muy importante acá. Una vez que colocas el término de búsqueda, algunos de estos sonidos tienen licencia. Entonces, estos son con atribución, tendrías que decir de quién es el autor del sonido para poder utilizarlo en un video monetizado. O hacer clic aquí en Creative Commons. Esto es libre de derechos de autor. Siempre haz clic aquí, Creative Commons. Se filtran y comienzan a aparecer las campanas. Vamos a escuchar esta, clic sobre ella. Muy bien. Vamos a ver esta otra, clic sobre el botón de play. Escuchemos esta. Y así buscas una que te agrade. ¿Qué tal esta? O esta. Esta puede ser útil. Entonces queremos descargarla. ¿Qué hacemos? Clic sobre su nombre. Se presenta esta página y entonces podrás descargar. Debes haberte logueado, debes haber ingresado con tu usuario y contraseña a la página para poder descargar. Sencillamente clic en al lado. Y aquí comenzaría la descarga. 4, 2, 1 y 0. Ya tenemos guardado el efecto de sonido. Y te dicen que si quieres donar, puedes hacerlo, puesto que tú una página completamente gratuita, solamente puedes recibir ingresos mediante donación. Cerremos en este momento. Una vez más, vamos a ver a dónde se descargó este sonido de campana. Clic, mostrar en carpeta. Se descargó en mi carpeta de descarga, por supuesto, porque lo estoy descargando. Vamos a escucharlo, doble clic sobre él. Muy bien. Voy a quitarlo de aquí, clic derecho. Cortar. Para llevarlo a la carpeta, en este equipo, música, la carpeta que he creado para guardar todos los efectos sonoros que estamos descargando. Te sugiero que hagas lo mismo para ser más ordenado. Doble clic sobre el efecto sonoro y lo guardamos aquí. Pegar. Puedes cambiarle el nombre. Voy a hacer clic sobre él. Y en vez de que diga Bell 1 que está en inglés, voy a colocarle como nombre campana. Enter. Y bueno, ya estamos. Sencillamente creando lo que son nuestros efectos sonoros que utilizaremos posteriormente a través de dos páginas. freesound.org y .com. Ahora sí. Ok, como les prometí, he preparado un archivo descargable de Mediafire que contiene los efectos sonoros, los efectos de sonidos que yo utilizo. Vea la misma descripción de este video y ahí encontrarás un enlace de descarga hacia Mediafire. Debes hacer clic en ese enlace y se abrirá tu navegador predeterminado. Él mismo automáticamente se dirigirá a una página de Mediafire. Allí verás que se hace referencia a efectosonoros.zip. Son 4 carpeticas que comprimí aquí y las cuales puedes descargar haciendo clic en este recuadro verde, download, que es como descargar. Clic en él y automáticamente comienza la descarga, la cual tardará un poco más o un poco menos dependiendo de qué tan rápida sea tu conexión a internet. En un par de minutos habrá culminado la descarga
Y entonces solamente debes hacer clic sobre este icono. Si tu navegador es el Internet Explorer, si no, probablemente vas a tener que irte a la carpeta de descarga y total que hay. Abras este archivo .zip y luego vamos a descomprimirlo. Clic sobre efectos sonoro.zip. Mi computadora automáticamente descomprimió los archivos. En la carpeta de descarga abrí una carpeta que se llama efectos sonoros, que tiene 4 carpeticas y los efectos sonoros que descargamos al principio de este tutorial. Está el de campana, doble clic sobre él. Muy bien. Y algunos otros efectos. Veamos esto. SoundEffects.1. ¿Qué tal este? Como de alarma, terrorífico. ¿Y este? En fin, hay varios. Ok. ¿Qué les recomiendo que hagan? Recuerden que en la carpeta de descargas descomprimimos una carpeta que se llama efectos sonoros. ¿Qué es esta? Efectos sonoros. Bueno, sencillamente vamos a copiarlos. Copiar. Y vamos a guardar donde estamos guardando todos los efectos sonoros. Este equipo, música, habíamos abierto una carpeta que se llama efectos sonoros. Vas a hacer clic derecho y pegar. De manera que dentro de la carpeta música de tu computadora tengas una carpeta especialmente dedicada para guardar los efectos sonoros. Estos son los que vas a utilizar en tu editor de video. A manera de ejemplo vamos a demostrar cómo funciona en el editor de video Filmora. Abramos Filmora. Ok, abramos el editor de video para ver cómo utilizar los efectos de sonido en nuestro proceso de edición. Bueno, importemos un par de clips. Importar, archivos multimedia. Vámonos a la carpeta de videos. Importemos un par de clips. Este y este. Abrir. Fíjense lo que vamos a hacer. Si utilizan Filmora, quiero que hagan clic en multimedia y creen una carpeta específicamente para importar los archivos de efectos sonoros. Observen. Filmora tiene este icono que está aquí. Agregar una nueva carpeta. Eso es lo que vamos a utilizar. Este icono. Clic sobre él y se va a crear una carpetita aquí. Clic. Archivo. Ahí vamos a transcribir la expresión efectos sonoros. Enter. Y ya tenemos una nueva carpeta. Hacemos clic sobre ella. Esta carpeta va a ser específicamente para importar efectos sonoros. Y bueno, vamos a comenzar a importarlos. Hacemos clic en importar. Archivos multimedia. Nos vamos hacia en nuestro equipo. En música. Tenemos la carpeta que nosotros creamos que son los efectos sonoros. Ellos están grabados allá en la carpeta de música, pero nosotros en este momento vamos a importarlos hacia nuestro editor de video para poder utilizarlos. Doble clic sobre efectos sonoros y allí tenemos algunos. Por ejemplo, importemos este. Suspenso. Clic sobre él. Previsualización. Bien. E importemos algunos otros más. Importar archivos multimedia. Veamos mejor las carpetas. Veamos que hay en esta SoundEffects 1. Hay varios. Vamos a importarlos. Haz clic sobre uno, presionas control y vas seleccionando varios. Para importarlos todos para acá. Ahora los tienes aquí en tu editor de video. Haz clic sobre este. Clic. Repetir. Total, que hace clic en importar, exploras en los diferentes efectos que tenemos aquí en estas 4 carpetas, cuáles son los que te gustan, cuáles piensas usar, tu favorito pues, como el de golpe, doble clic y te aparece acá. Si haces clic sobre él, lo puedes visualizar. Bien, vamos a ver cómo lo utilizamos. Vayamos de nuevo a la carpeta en la cual manejamos los videos, aquí está, y arrastremos uno de estos. Por ejemplo este, clic y arrastrémoslo hacia acá. Y aquí está el video. Echemos un vistazo a este video y escuchen su sonido. Ok, es gracioso. Repitámoslo. Muy bien, un gato sorprendiendo a otro gato. Pero sería mejor si le ponemos una música de suspenso y se escucha el golpe. ¿Qué vamos a hacer? Primero, para poder trabajar aquí con mayor facilidad y colocar el efecto sonoro de manera adecuada, vamos a aumentar el zoom. Aumentamos el zoom para ser más precisos. Y vamos a silenciar este video. Clic sobre él y silenciar. Busquemos un fondo que sea terrorífico. ¿Dónde? En este momento estamos en la carpeta de videos. Vamos a ir a la carpeta de efectos sonoros. Es esta que está aquí.
Se recuerdan que la creamos, hagamos clic sobre ella. Y busquemos un sonido de fondo, una música de fondo que sea de suspenso o de tensión. Por ejemplo, veamos qué tenemos por allí. Importar archivos multimedia. Sound Effects 1. Veamos un poco mejor los títulos. Violines de suspenso. Vamos a ver. Importemos. Ok. Tranquilo que no es nada de terror. Son unos violines que están sonando. Vamos a hacer clic sobre ellos y los arrastramos hacia acá. Queremos crear una atmósfera de terror. Veamos el video. Ok, sí, está bien. Ahora tenemos que programar el golpe en el momento exacto. El golpe es este. Escuchémoslo. Muy bien. Vamos a volver a ver acá. Observen. Voy a darle play. Ok. Queremos el momento exacto en el que el gato le da el golpe. Vamos a retroceder acá el marcador. Bueno, creo que ahí está casi al punto. Clic sobre golpe. Lo traemos hacia el segundo track de sonido. Estos son tracks de sonido como hemos visto en tutoriales pasados. Veamos la escena. ¿Lo escucha? Ok. Después del golpe del otro gato sería bueno quitar el sonido terrorífico y tal vez colocar unas risas. El gato le pega a esta altura del video. Aquí está por pegarle. Aquí le está pegando. Y aquí ya le pegó. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a hacer clic sobre este. Vamos a dividirlo. Y vamos a borrar esta parte. Clic sobre ella y eliminar. ¿Por qué? Solo queremos suspenso antes del golpe del gato. Y aquí vamos a hacer un fade out. Clic sobre el sonido. Esta es la música de fondo. Editar. Y vamos a hacerle un atenuar sonido. Para que la salida no sea muy brusca. Y una entrada también. Veamos el clip del golpe del gato. Perfecto. Vamos a bajarle un poco el sonido a los violines. Clic sobre ellos, editar, y vamos a bajarle un poco el sonido, el volumen pues. Y vamos a aumentar solo el golpe. Clic sobre el golpe, editar, y le aumentamos el volumen. Vamos a ver cómo está el clip ahora. ¿Qué estamos haciendo? Aprendiendo a editar un poco con los efectos sonoros. Muy bien, ¿qué tal si colocamos unas risas después del golpe? Para que se acabe un poco esa sensación de suspenso y el video de risa. Importemos, importar archivos multimedia y nos vamos hacia la carpeta donde tenemos los sonidos, efectos sonoros. Aquí tenemos risa. Doble clic, lo hemos importado hacia acá. No puedo pasarlo directamente hacia la línea de tiempo, tengo primero que importarlo hacia la ventana principal de navegación. Clic sobre él y lo arrastramos hasta acá. Vean lo que sucede. Muy bien. Vamos a intentar dar un poco más de suspenso al principio. Colocándole... Vamos a ver qué tenemos por aquí. Ese sonido. Clic sobre él y vamos a traerlo hacia acá. Fíjense lo que sucede. Él está demasiado fuerte. Vamos a escucharlo. Vamos a bajar un poquito el volumen. Clic sobre él, editar y disminuyamos su volumen. De manera que no opaque los violines, sino que aumente el suspenso que ellos están dando. No se escuchó. Clic sobre él, editar, aumentemos. Estamos graduando el volumen para que los efectos logren el resultado deseado. Ok, y vamos a repetirlo. Clic, control C, coloco el marcador, control B, y así al copiar y pegar volvería a aparecer con la misma intensidad de sonido. Y observen cómo quedaría el clip ahora. Bueno, por último recuerda que si ya tienes un canal de YouTube, YouTube te permitiría descargar efectos sonoros también desde su página, pero eso sería tema ya de otro tutorial. Fue todo por esta ocasión y nos vemos en el próximo.